Umhlonishwa umncwabo Mpakazitha uzonibingelela nje athi hayi, ngoba bonke abaholi baphelele lapha emdletsheni, futhi labaholi bona bazokwenza ukuthi le mcimbi uxhaswe ukuze kuthuthuke izinga lawo. Niyezwa? Ngicela nibalalele, niyezwa? Ngicela nimezwe. Ngizobezwa ngoba nizobalalela, ngizobezwa, nibalalele. Ngicela siqale kamangu umhlonishwa umncwango wazePhakazitha. Sanibonani! Ninjani? Asithi viva SK, viva! Viva SK, viva! Viva SK, viva! Hayi bafowethu, iqophamlando le. Iqophamlando le. Hayi, namhlanje nami ngithe angisuke ekhaya kwaNongoma ngizobongela umfo kaManqele ngokuqopha umlando. Lo mlando awuqophile akuwona owahlabisa kuphela, akuwona owaKwaZulu-Natali, owezwe lonke. I-South Africa iyazi manje ukuthi ubani ohlukanisa unyaka kithi. Siyaphelisa kithi, siyaphelisa kithi, okunye nokunye. There is one way. Baba Nqele, siyakubongela, uqophile umntana mfowethu. UNkulunkulu akubusise. Siyabonga ukufika la ekhaya kuManqele, simukeleke, sihlale ngokukhulu ukuthula. Siyabonga kakhulu, ayisho ingoma. Siyabonga. Siqhubeke.